Yeah. Hello everyone, pini itum nasi dolo. Golaghat Park alongsi do. Lalo, park ke hedi, non malom, la tesopi hedi, la sim kevang, amatsi Diphu la ejui onglo pulo hedi. Non ke Golaghat pai angjile. Lalo, amatsi sajir tame. Nangpajuilo atum aphan hedi. School ave ko, class ave ko pu hedi. Amatsi nangpajui, la along ke kejui atum abang ke kosonlo. Ning arong ma arong re? Arongpik anlo. Lang lang mepik ah. Lalo. Mepik. Pare, nangpaklang pon-ikpo hedi nanglitum aphan sitame. Non itum, anpare boat abang chethap haidetlo di. Pol haidet ke. Lang har nuk o. Ha? Lang har nuk o mati si polo. Lalo. Park ke, neli nangpaklang pon-ikpo, nanglitum pu nanglangdun bomnoi de. Hello guys, mana? Hello guys. Ice cream nam dampo putana. Ice cream nam dampo. Hi puna. Hi puna, ari puna. Hi. Ari puna. Hello guys. Hello guys. Binjir aning karong onglo. Di. Ja, hodi. Hala ke. Hala ke. Hala ke, lake. Di. Hala white color, hala white color. Ini di, guys, atum ya. Amir, aja clip laplo di. Amir lagi garden. Nasi papulang ya somya ke. Di. Di ha? Apulang music somya ke. Oh, nasi aja ke. Lagi sunflower lo de ha. Jo hodi. Labai sunflower lo jo. Ema, abe, abe. Jo. Lo boro ko batang lagi. Jo di. Binjir ke Amir kelok po pulo de, guys tu. Hi guys. Ini nang kejui lak lo. Ha. Jo de, Binjir hala tu Amir kelok hala lo lagi. Ya. Lang. Son ha, jui mesen ha? Ha? Arni bangso de di. Arni kejang le jo. Arsim pen sajir abha ave de. Nangtum abha ave de bu. Di. Kejui kelak lo ma bo ho. Guys tu. Yes, guys tu. Arve jangdut lo. Ha? Arve jangdut lo. Arve jangdut di. Arsim to. Arsim pen. Sajir abha ave, abha ave. Itum ma pi mati di. Mate Golaghat apar, apar thelong. Ice cream cholok lo ye. Ice cream cholok lo. Chome pi ma? Bin. Chome ma chono. An tom tom ma gari pachethabi. Da, chetha ma. Da. Chalo. Hello. Tom tom ma gari chethap longver lo ma, chethap longver bela se. Ini first time. Ha? Ha? Lai nangpachethap long tu manding. Ahok pen ta lo. Ya. Oh. Ahok pen ta lo ni kami di pini first lang ho pincher pa. Tom tom chethap he. Tom tom chethap long le chethap pini. Di. Pini first lang ho. Lalo pare non bangke itum nalo dampo. Vishal nai mana. Oh. Vishal damji di. Latum ice cream cholok lo de. Je rai rai de ma pira. Di. Koson lo eh. Chalo. Koson nangtum ke? Chosma chenampo ma, guys? Ha? Oh, guys. Guys, tum ke. Langpon ke, guys. Danger umbrella chepon ito. Oh. Danger ano lo, umbrella. Danger umbrella di. Ha? Ha? Sandal chepon ma, guys? Ha? Nang bago. Di. Pa ano dor. Guys, lalo anpar ke non abang ke, o, pulo, Vishal along nangle-etlo jo, pare. Laso osomar jo. Pipi tong kangvai, dan yang paklang ponpo de. Jo. Pisi chongvai ra lang tu? Jo, lasi kangvai. Ajo me yang ha. Ajo me yang ha chongvai pon tho de. Arsi in pen, tajir ke. Pisi chongvai ponlo guys nangtum ke? Hapen cheponpo, hapen chepon. No, gorom din lo mati di, hapen nangpo. Hello guys, latum jo. Hapen chongvai pon itu, hapen de pon de. Non ne gorom din lo mati di, hapen nangpo. Ingvai pon de. Okay, ni ba eh. Ning dong do ulo frock ta langmepik pik. Sitame order. Kolo bang lo. Purple. Dor pu mala. Ha? Oh, ding ding che. Darsing gente. Sangkar. Nangtum ke putula kangvai ma ho? Kolo. Ha? Pon noi, putula chepon tha. To pamen serara ho ani. Binjir ke Vishal Market along antun do. Khersa ma an bang ma. Khersa. Kolon te itum nangpi na ho. Ate cup ave de gote. Cup ta nangnelo. Kanghong selet ong ma. Di, binjir sa dang chonghong dun ding. Ate, ate. Kalau na. An chorong ponte anang ho nante. An chir ong ni ke. Sa jun, sa na pa jun ko. Kejui kelang ani churok no.